ʻOia mā, fāriʻi mai ia i te nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te pō mahana 47 nō teie ʻāvaʻe nō Tiurai i roto i tā tātou veʻa parau ʻāpī, terā mai tā tātou mau upoʻo parau. I nā pō nei, piti vahine tei pātiahia i te tipi, tūpaʻi-atoʻa-hia i te hāmara e te hōʻē taureʻareʻa iho nō teie ʻutuāfare, e te metua vahine paʻari 70 tiʻahapa matahiti tei faʻaruʻe mai, ʻāreʻa tāna tamāhine tei roto ia i te kōmā, nō teie taime tē pāpū e aha te tumu nō teie ʻati, tei roto teie taureʻareʻa i te rima o te mau mūtoʻi. Te hiva ʻoa te faʻatere hau nui nō te ara moana Manuel Valls, faʻariʻipōpōhia ʻoia e te mau haka ʻiki nō te fenua e nāna tere teie niuhia i niʻa i te parau nō te faufaʻa tumu e te mau mana atoʻa e mauhia ra e te mau ʻoire. Te vai tei haru te rē rahi, Madeleine Mouʻa nō te heiva 2025, tere Gilles Hollande, ʻua haruhia mai e te pupu a te Taʻimana Rau, nō te hīmene, te pupu reo pāpara tei haru te tiʻaraʻa mātāmua, ʻōpereraʻa reo tei tupu i nā pō nei. E nā teie parau peʻapeʻa e ʻiriti i teie veʻa nā tātou i nā pō nei i roto i te hōʻē aroā nō Pāmataʻi, piti vahine ʻo tei pātiahia i te tipi, tūpaʻi-atoʻa-hia i te hāmara e te hōʻē taureʻareʻa, e ora atoʻa ra i roto i teie ʻutuāfare, te metua vahine paʻari, 70 tiʻahapa o tōna matahiti ʻo tei faʻaruʻe roa mai, ʻāreʻa tāna tamāhine tei roto ʻoia i te piha faʻaoraraʻa i te reira, i te fare maʻi ia nō Taʻaone, nō teie taime ʻaita i pāpū e aha te tumu a tupu ai teie ʻati, nō teie taureʻareʻa tei roto ʻoia i te rima o te mau mūtoʻi. Tumu parau teie, haʻapaʻohia mai e Veitiare Nauta. I au te mau taureʻareʻa nō teie aroā Mariterangi, pinepine teie ʻutuāfare i te tātamaʻi. I nā pō ra, e ʻati huru teimaha tei faʻaruruhia e piti nau vahine o teie nohoraʻa. E tamaiti, 25 matahiti tei faʻatupu i te mea manaʻo-ʻore-hia, ʻua rave i te tipi e te hāmara, nō te pātia e tūpaʻi i teie nau vahine. ʻUa faʻaruʻe roa mai te vahine paʻari roa aʻe, ʻāreʻa rā te tahi ʻua uta rūhia atu i te fare maʻi nō Taʻaone. Tē ʻite ra mātou iāna e hāmara e te tipi tō roto i tōna rima, e tē pātia ra i te tipi, e tē tūpaʻi atoʻa ra i teie nau vahine i te hāmara. ʻUa tāmata tōna fētiʻi e tāpeʻa iāna ʻaita i noaʻa, i reira mātou tei tiʻaraʻa atu. Faut pas qu'il arrête. Nō te mau hoa o teie aroā, ʻaita teie taureʻareʻa i inu i te ʻava, ʻaita atoʻa i pupuhi i te rāʻau taʻero, ʻua mehameha rā i mua i te huru o tō rātou hoa. Nous, on a eu peur aussi. ʻUa riʻariʻa mātou nō te mea, ʻua horo mai ʻōna i mua ia mātou, ʻua faʻaruʻe i te tipi e te hāmara, ʻua rave i te hōʻē tāpū ʻāuri, ʻua horo i mua nō te taparahi i te mau taʻata e tiʻa nei i reira. Mea nā reira mātou i te tāpaparaʻa iāna, ʻua mau ia mātou, e ʻua taparahi atoʻa mātou iāna. C'est un bon coup aussi. ʻA tīaʻi noa atu te tītorotororaʻa a te mau mūtoʻi, tei raro aʻe te taureʻareʻa Parihia nei i te hiʻopoʻaraʻa a te ture. Vaiiho roa tātou i teie parau peʻapeʻa nō te faʻahiti mai i te parau nō te tere o te faʻatere hau nui nō te ara moana Manuel Valls, tei reva atu i teie poʻipoʻi nei Hiva ʻOa, ʻāpeʻehia ʻoia e te peretiteni Moetai Brotherson, e te mau ʻiriti ture e te toʻofā, fāriʻi poupou maitaʻihia mai rātou e te mau haka ʻiki nō te fenua e nāna, e tere teie niuhia i te parau nō te peu tumu ānei, te hīroʻa tumu, e te mau mana e mau atoʻahia ra e te mau ʻoire, ʻaita atoʻa ʻoia i haʻamoʻe i te haere roa e mātaʻitaʻi te menema ʻo Jacques Brel, e tae noa atu hoʻi te menema ʻo Paul Gauguin. E i muri mai, ʻua tāpapa atu rātou e mātaʻitaʻi i te fare haʻaputuraʻa tauihaʻa e vai ra i Atuona ʻo tei tahito roa. I teie mahana tē hinaʻaro nei te tāvana ʻia patuhia te hōʻē fare manaha ʻāpī nō te haʻaputu i tā rātou mau tauihaʻa tahito, tei pāpū ʻua tae mai te tāpura faufaʻa a te hau nui, toe noa ra tā te hau fenua, haʻapāpūraʻa mai roto mai iā Mere Teato. Bon, faut pousser le pays alors. Voilà, donc on est en échange actuellement avec le pays. Je me tourne vers le pays, le président. Voilà, donc c'est un projet qui nous tient à cœur. Oui. I muri raʻa iho ā i te tāpaeraʻa mai i Atuona, ʻua tere roa atu te faʻatere hau farāni nō te ara moana i te pū faʻaʻiteʻiteraʻa taoʻa nō Atuona. Noa atu te mata ʻataʻata, tē fifi nei te manaʻo o te haka ʻiki i niʻa i te ʻōpuaraʻa e haʻamau i te hōʻē fare ia manaha. Donc, on est un peu en difficulté actuellement. Tē fifi nei mātou nō te mea ʻua ʻaufau ʻē na te hau nui tā rātou tuhaʻa moni hōʻē matahiti teie nei. Mātou atoʻa, ʻua ineine tā mātou tuhaʻa moni. Tē toe noa ra tā te hau fenua. 200 taoʻa tō Cambridge e tō Bâle e hinaʻaro nei e faʻahoʻi mai i te fenua Matuita. Piti matahiti teie nei tō te haka ʻiki i te rohi-noa-raʻa nō te haʻamau roa atu teie ʻōpuaraʻa. ʻAita rā te reira e manuia, mai te peu ʻaita te fare ia manaha e tiʻa mai. Tē tuatāpapahia ra e aha mau te rāveʻa ʻia nehenehe tātou e haʻamau teie fare tā rātou e hinaʻaro e haʻamau. Fare Yamaha ānei, fare nō te hīroʻa tumu ānei, te reira tā tātou e tuatāpapa. Terā rā te fā, hōʻē ā. I mahana tē vai ra hoʻi te tātuhaʻaraʻa o te mau mana, te pū i te hau fenua, te mau ʻoire, te mau tāʻatiraʻa a te mau ʻoire. Tā mātou ʻia hinaʻaro ʻia faʻanahohia, ʻia ravehia te ʻohipa nā roto i te naho, nā roto i te ʻāfaro. Tei niʻa ia i te nahonahoraʻa o teie ʻōpuaraʻa, nō reira, ʻaita te hau fenua i fāriʻi atu ra. Nā niʻa i te paturaʻa i te hōʻē fare Yamaha, i Atuona, tē hinaʻaro nei te mau hakaiki ʻia faʻarahi atu ā tō rātou mau mana. I teie mahana ʻua haʻapoupou atoʻa te faʻatere hau nui nō te ara moana Manuel Valls i te mau faufaʻa i vai ra i Pōrīnetia nei, i tōna reo nā teie atoʻa mau faufaʻa e paepae maitaʻi ra i te hau farāni. I teie poʻipoʻi ʻua topa atoʻahia tōna iʻoa ʻāpī nā roto i te reo ʻEnana, ʻoia hoʻi te hakaiki Vahia Anui. Faʻaroʻo mai tātou i tōna mau manaʻo i hurihia mai e Hemanu Manutahi. Passer une semaine en Polynésie est un privilège, notamment pour un ministre. Putapū te ʻāʻau te haereraʻa mai i Pōrīnetia i te roaraʻa hōʻē hepetoma. E pea mau nō te hōʻē faʻatere hau nui, hau atu i te faʻahiahia te haere-roa-raʻa mai e mātaʻitaʻi, e ʻite i te huru o te peu tumu o teie nūnaʻa, mea māere roa tē tiʻaturi nei au, e ʻitehia mai te faufaʻa o Pōrīnetia, ʻo te mau motu Mātuita mai hoʻi ra, faʻahiti noa na hia e faufaʻa tō te hau nui, i te pae nō te faʻahoturaʻa faufaʻa. I tōʻu ra manaʻoraʻa, ʻua riro ʻo Pōrīnetia ei hiʻoraʻa, i te pae ānei nō te arutaimareva, tōna tuaʻaʻai, tōna moana, te aupururaʻa i te taʻatoʻaraʻa o tāna mau faufaʻa, e tano e parau mea rahi aʻe tā Pōrīnetia e hōroʻa nā te hau nui, i tā te hau nui iā Pōrīnetia. Apporte sans aucun doute beaucoup plus à la France que l'Hexagone n'apporte peut-être à la Polynésie. Terā, faʻaea noa tātou i Hiva ʻOa nō te fāriʻi i tō tātou hoa pāpaʻi veʻa iā Mere Teato e tae noa atu hoʻi i tāna manihini. Mere, ka ʻoha nui tō tāua fārereiraʻa i teie nei ahiahi, e aha te mau parau ʻāpī e nehenehe e faʻahitihia i teie taime? Ka ʻoha nui, Juliano, tei niʻa tātou te tohua PPU nō Atuona, fāriʻi mai tātou tā tātou manihini, te hakaiki nō Ua Pou, Joseph Kaiha, hakaiki, haʻamaitaʻi atu ā te mau mana a te mau ʻoire nō te fenua Mātuita, e aha mau ā tā ʻoutou i ani i te hau nui e te hau fenua, ʻia manuia te reira. Nā mua roa, ka ʻoha nui Juliano, ka ʻoha nui tō te fenua ʻEnana, e tae noa atu i tō Pōrīnetia, tātou e fārerei nei i teie ʻauri. Parau mau, roto i te taime nō mātou i fārerei i teie avatea i tō tātou faʻatere hau nō te ara moana, ʻua tauaparau mātou i roto i te ʻīrava ture, ʻo tei haʻamanahia i roto i te piha a te mau toʻofā i Farāni, nā ʻāvaʻe i maʻiri. Tē toe noa ra hoʻi ia te hōʻē tuhaʻa faufaʻa roa, ʻoia te haʻamanaraʻa i roto i te piha ʻohipa a te mau ʻeriti ture, ʻoia te Assemblée nationale. ʻUa tuʻu atu mātou i tō mātou manaʻo turu i teie ʻīrava ture, nō te mea nā roto mai teie ʻīrava ture 42, e nehenehe ia i te mau ʻoire taʻatoʻa nō Pōrīnetia ʻo tē hinaʻaro, ʻia faʻaʻohipa i te tahi mau mana e faʻaʻohipahia ra e te hau fenua, roto ānei i te parau nō te fāriʻiraʻa rātere, roto ānei i te parau nō te hīroʻa tumu o te fenua, roto ānei i te parau nō te ravaʻai, e hau atu ra, e rau atu ā te mau mana, tā te mau ʻoire, mai te peu e hinaʻaro, e faʻaʻohipa, nā roto i te haʻamanaraʻa i te ʻīrava ture 42. Hakaiki, nō te aha mea faufaʻa nō ʻoutou ʻia haʻamauhia te hōʻē fare Yamanaha i te fenua Mātuita? Teie mahana nei, ʻia ʻore teie ture 43 haʻamanahia, ʻaita roa atu hōʻē mana nō te ʻāpoʻoraʻa ʻoire, ʻaore rā nō te mau ʻoire, faʻaʻohipa i teie tāpura ʻohipa mai te fare Yamanaha. Te mea e tītauhia ra e teie ʻāpoʻoraʻa ʻoire nō te motu nō Hiva ʻOa nei, nā roto i tōna tāvana ʻoia ia Joël Frébault, te haʻamauraʻa i teie pū fare Yamanaha, te pū mātāmua ia i te fenua ʻEnata, teie te taime, ʻaita e mana tō te ʻoire nō Hiva ʻOa, nō te mea mana teie e tiʻauhia ra e te hau fenua. Nā roto i te ʻiritiraʻa i teie papa ture 43, nehenehe ia i te ʻoire nō Hiva ʻOa, e tae noa atu i te tahi mau ʻoire hinaʻaro i teie tāpura, haʻamau i te hōʻē fare Yamanaha i roto i te mau ʻoire e hinaʻaro rātou. Hakaiki, hinaʻaro ʻoutou ʻia pāruru maitaʻihia te moana i tō ʻoutou fenua, e aha tā ʻoutou i ani i te hau nui e te hau fenua? E parau faufaʻa roa te parau nō te pārururaʻa te tai moana roto. Parau paʻi mātou i tō mātou pae fenua, te fenua ʻEnata, te tai nui a hau. ʻUa hōroʻa te peretiteni o te hau fenua i tōna manaʻo i roto i te rururaʻa i Nice, tā mātou i haere nō te ʻāfaʻiraʻa iho ā ia i te parau nō tō mātou mau taʻamotu o te fenua ʻEnata, e ʻua faʻaoti te hau fenua ʻia faʻaitihia mai 15 maire te ātea nā te fenua i te vāhi e nehenehe e pāruru, ʻaita i tūʻati i tō mātou manaʻo. Te mea ia tā mātou e haʻamāuruuru ra i te peretiteni nō te hau fenua, nō te mea i te hepetoma i maʻiri, ʻua fārerei mātou iāna, ʻua hōroʻa mai ʻōna i te hōʻē tārena, e fārerei mātou e te mau piha ʻohipa a te hau fenua, nō te haʻapāpūraʻa i te tahi mau arataʻiraʻa ʻāpī, roto i te faʻaotiraʻa ʻāmui, mātou te fenua ʻEnata, e tae noa atu i te mau hakaʻiki nō te fenua, nō te Tuhaʻa Pae mā. Teie mahana nei, te mea pāpū, ʻua vai noa mātou i roto i te faʻanahoraʻa e pāruru i tō mātou tai moana, e 30 maire te ātea tō mātou fenua, e vaiiho teie faufaʻa nō te mau feiā taiʻa nō te fenua nei. Terā mai ia Juliano, mai Atuona, Merete Ato nā Tino TV. Māuruuru maitaʻi e Merete Ato, e tae noa atu i tā ʻoe manihini te hakaʻiki Joseph Kaiha nō teie mau parau ʻāpī. Māuruuru atoʻa ia Mike Leral i muri i te tāviri e hōhoʻa. E ananahi, e tere atu ʻo Manuel Valls i te motu nō Raʻiroa, tīaʻihia mai ʻoia i te hora 10, i reira e haere atu ʻoia i hiʻo i te nuʻuraʻa nō te mau paturaʻa, te fare utuuturaʻa maʻi e te fare faʻaoraraʻa taʻata i Tiputa, ʻāvari atoʻa ʻoia i te pū ārairaʻa fifi e ārairaʻa i te ʻati auahi, inaha e mau paturaʻa teie e turuhia e te hau nui i te pae nō te faufaʻa, tārena atoʻahia te hōʻē tere mātaʻitaʻi i te hōʻē fare faʻaʻapu poe pārau, fārerei atoʻa ʻoia i te tāʻatiraʻa Makaran Society, tāʻatiraʻa teie e pāruru ra i te maʻo nō te tāvana nō Raʻiroa, tauturu rahi, e tiʻaturi rahi atoʻa tōna i te tauturu mai roto mai i te hau farāni, nō te tahi atu mau paturaʻa e manaʻohia ra nō te haʻamaitaʻi i te oraraʻa o te huiraʻatira nō Raʻiroa, tōna mau manaʻo tā tātou e faʻaroʻo mai, uiuihia e Naya Bennett. Nōʻu nei, nei te ʻutiʻaraʻa tāvana mea faufaʻa, nō te mea roto teie fare tā tāua e mātaʻitaʻi nei, ʻua tuʻu te hau metua i te tahi tuhaʻa moni, ʻua tuʻu tō tātou hau i te tahi moni roto, e ʻua tuʻu tō te ʻoire, tāna tuhaʻa moni. I Tiputa terā vāhi tā rātou e hāmani ra te taime nei, ʻaita. Te hau metua noa e tō tātou hau, tei tuʻu i te moni roto. Nō te hāmaniraʻa terā fare, nō te mea terā fare, fare utuuturaʻa maʻi. I ʻū nei atoʻa, tei roto tā mātou feruriraʻa, tē hinaʻaro nei mātou e tuʻu te parau nō te uira. E faʻaterehia te ito mahana, e tē vai ra tā mātou hōʻē ʻōpuaraʻa, ʻua hau te hōʻē mīria. E tei reira atoʻa mātou te feruriraʻa nō te parauraʻa iāna ʻa hiʻo mai, e tē nuʻu nei teie parau nō te ito mahana, i roto atoʻa i te ʻoire nō Raʻiroa nei. Mea horo tātou i te parau nō te oraraʻa poritita. Faʻaʻite mai tātou i teie nei te parau nō te oraraʻa tōtiare, ʻua faʻaara na te aupupu FRAPP i tupu tāna faʻaearaʻa ʻohipa ʻāmui, e te reira i te hora 12 i te tuiraʻa pō inapō nei, terā rā faʻaearaʻa ʻohipa ʻo tei ʻore i ʻāpeʻehia e te rahiraʻa o te mau rave ʻohipa a te hau, i faʻaoti ai te aupupu e faʻaʻore roa i teie faʻaearaʻa ʻohipa, e te tiʻaturi ra e nuʻu tā rātou aniraʻa i niʻa i te haʻamaraʻaraʻa a te moni ʻāvaʻe i au i te moni hoʻo o te oraraʻa. Tumu parau teie haʻapaʻohia mai Vaitiare Nauta. On va lever le piquet de grève et nous allons clore cet épisode de grève. Mua i te aoraʻi o te peretiteniraʻa, 100 tiʻahapa rave ʻohipa i pāhono i te piʻiraʻa a te aupupu FRAPP. Haʻamaraʻa i te moni ʻāvaʻe i au i te moni hoʻo o te oraraʻa, te aniraʻa tuʻutuʻu ʻore ʻo tei tuʻuhia i te aupupu. E hia taime mātou te fārereiraʻa, teie faʻatereraʻa hau fenua, i te peretiteni hoʻi ra, ʻua hau paha te 10 taime, e ʻua ʻite mātou e teie peretiteni, ʻaita hoʻi ʻōna e hinaʻaro ra e haʻaō ana iāna i roto i te tuatāpaparaʻa, e vai noa ʻōna i niʻa i tōna tiʻaraʻa. ʻAita rā paʻi te reira, nā te tau e faʻaʻite mai, e haʻavā atu te reira mau faʻanahoraʻa. Nō Charles, rave ʻohipa a te hau, mea maoro te tīaʻiraʻa ʻia haʻamaraʻahia tāna moni ʻāvaʻe. Te mea tei tātou, mātou te mau feiā hehei roa i roto i te pū a te hau. Parau mau, ʻua hau te 20 matahiti vau i haʻa i roto i teie pū. E tē ʻite nei au ē, ʻaita teie faito catégorie D e maraʻa nei. ʻAe, i roto i teie ʻōpūpū nō te pārururaʻa i te mau feiā rave ʻohipa. Tau tiʻaturi tio. Noa atu, ʻaita te hau fenua i pāhono atu ra i te aniraʻa a te aupupu, tē tiʻaturi nei te pāpaʻi parau rahi i te faʻaotiraʻa a te ture nō te tātāʻī i te ture ʻohipa. Mea maitaʻi atoʻa rā, ʻia roaʻa atoʻa te hau fenua tāna tuhaʻa, e ʻimi te rāveʻa haʻatītīʻaifaro te mau parau, ture e arataʻi ra te parau nō te oraraʻa roto i te mau piha tōroʻa a te hau. Tei iāna ra te tāviri, tei iāna te faʻaotiraʻa. Mai hōʻē te mau tamariʻi e nehenehe e ani rātou te tahi mea i tō rātou metua, metua tāne. Teie, ʻaita hōʻē, ʻaita ʻite nō te aha. Mea ʻua ʻite rāua e aha te tumu e haere mai vau nei. E tiʻa vau nō tōʻu ʻutuāfare. Nā mua roa. E te piti, moni te oraraʻa. ʻA tīaʻi noa atu ia Nuʻu te mau aniraʻa i niʻa i te moni ʻāvaʻe, te piʻiraʻa a te au pupu i te rave ʻohipa a te hau, ʻoia hoʻi, ʻia tāpaʻo i tō rātou iʻoa nō te fārereiraʻa i te mono peretiteni i te mau ʻāvaʻe atoʻa nō te tuatāpapa i tō rātou fifi. I te pae nō te ture i te tiripuna a te hau i teie mahana e ʻita, ʻua faʻaoti te tiripuna e tei ʻōpanihia e poroʻi i te mauhaʻa natirara Starlink nō te faʻahaere mai i Pōrīnetia nei. Haʻamanaʻo na tātou hōʻē taʻata nō te fenua tei poroʻi i teie mauhaʻa natirara, terā rā ʻua tāpeʻahia e te mau mūtoʻi ʻōtiʻa, faʻaotiraʻa teie nō roto mai i te pū faʻatereraʻa o te mau rāveʻa roro uira i te fenua nei, e ia au te tiripuna, ʻaita hōʻē ʻapi parau haʻapāpūraʻa e ʻōpanihia te poroʻiraʻa i teie mauhaʻa, inaha e mana teie nō roto mai i te hau fenua, terā rā te haʻapāpū maitaʻi ra a te tiripuna e fāriʻihia ia ʻoutou e poroʻi i teie mauhaʻa, ʻōpani ʻetaʻetahia ra ʻia faʻaʻohipa teie nei mauhaʻa. I te pae nō te heiva i nā pō nei tē ʻōpereraʻahia te rē nō te mau pupu ʻori e hīmene tei tataʻu atu i niʻa i te tahua nō Toʻatā, te pae nō te ʻori, te pupu Tevaitai, tei haru i te rē rahi Madeleine Mouʻa, ʻāpeʻehia e te pupu Manohiva e te pupu Hei Tahiti, nō te pae o te hīmene reo pāpara, tei haru i te rē Tumuraʻi Fenua. Mai te haʻapāpūhia mai, Hei Manumanu Tahi. Le prix Madeleine Mouʻa est attribué au groupe Tevaitai. Te maharaʻa teie o te taime tō Heimoana Metua hoʻiraʻa mai i Toʻatā nō te haru i te rē Madeleine Mouʻa e tāna tumu parau, te manu tūora nō nā Tevaevaʻau, pāpaʻihia e Valérie Goberet. E manu tūora hoʻi Tevaitai, nō te mea ʻua faʻaroʻo mai, ʻua rave te ʻohipa, ʻua haere mai e haʻaparuparu, e terā ia, nā roto ia te ʻohipa. E te tiʻaturiraʻa, ʻua rē ia teie matahiti. Le prix Gilles Hollande est attribué à Te Taʻimanarau. E taʻahiraʻa mātāmua teie nō te pupu Te Taʻimanarau i niʻa ia Toʻatā, rātou tei faʻateni tō rātou ʻāiʻa o Moʻorea, e tei haru mai i te rē i roto i te tuhaʻa Hura ava tau. Putaputa ʻau ʻoaʻoa, e te nehenehe parau, ʻoaʻoa rahi tō te pupu Te Taʻimanarau. I roto i te tuhaʻa nō te pōtiʻi ʻori roa aʻe, ʻo ʻAi Emmanuel nō te pupu ʻĀtoroiraʻi, arataʻihia e Tauhere Sanford tei matara mai nō te pitiraʻa o te matahiti. ʻĀreʻa rā nō te tuhaʻa nō te mau tamaroa, Honotini Hoata nō te pupu Homai nō Matuitama, tei haru mai i te tiʻaraʻa mātāmua i mua ia Teiva Noariʻi e ʻo Teaonui Tehuiotoa. ʻUa hiʻo vau i te mau pōtiʻi nō teie matahiti, eʻita vau e huna atu iā ʻoe mea huru ʻaravihi. Tū tāperepere te manaʻo, i teie rā pō, ʻaita atu e manaʻo te ʻoaʻoa. Inaha tei iāʻu ra te tiʻaraʻa mātāmua. Tau matahiti tē faʻaineineraʻahia. Māuruuru i tōʻu ʻutuāfare, tōʻu mau hoa, tau pupu tae noa atu i te Atua. Māuruuru. I te pae nō te mau hīmene tumu, ʻua haruhia mai te rē piʻihia Tumuraʻi Fenua e te pupu Reo Pāpara arataʻihia e Mike Tessier. Tamariki rapa e Piero Faraire tei mau mai i te rē mātāmua nō te tārava tuhaʻa pae, e tāna tumu parau niuhia i niʻa i nā manu e toru, te koko, te kōruʻe e te kakika. E ʻere nā mātou noa teie rē, nā tātou rā, te mau rapa e faʻaea ra i roto i teie ao, terā mau rapa e faʻaea mai ra i rapa, e tei purara nā roto i teie ao. Nā tātou terā rē, tōngia te Atua, tōngia te Atua. Nō teie matahiti, e taiʻohia e 54 rē tei faʻataʻahia, nā rē nō te tāparau nui tei topa ʻāpīhia e Patrick Araia Amaru, tāpiri atoʻa mai te rē nō te ʻōrero, John Mairaʻi. E mai tei mātauhia i te mau matahiti atoʻa i muri mai i te heiva i Toʻatā, e tītauhia te mau pupu tei haru i te rē mātāmua, i te pae ānei nō te ʻori, te hīmene, i te mini heiva i niʻa i te motu nō te hōtēra Intercontinental, taime atoʻa ia nō te mau taʻata tei ʻore i tae i Toʻatā e haere atu e mātaʻitaʻi, nā reira atoʻa hoʻi te haʻafānaʻoraʻa i te mau rātere i tā tātou peu e Hiroʻa Tumu Mahaʻaruʻi tei tāpaʻohia i te taiʻo 25 e 26 nō teie ʻāvaʻe Tiurai, e te mahana mātāmua e te 2 nō te ʻāvaʻe ʻĀtete, nō reira, ʻa tāpapa atu e tāpaʻo i tā ʻoutou mau tīteti. Terā hoʻi nā teie atoʻa parau e faʻahope roa i teie veʻa nā tātou i roto noa maʻa te miti i te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai e Miti Erlo. Taʻi roa rā tātou i niʻa i teie mau hōhoʻa tāvirihia mai tō mātou mau hoa e te reira i Hiva ʻOa, i Ua Huka, ʻoia hoʻi i teie hōhoʻa haka nō te fāriʻiraʻa ia Manuel Valls i niʻa i te marae ʻUpeke i Taʻaoa, tāvirihia mai Mere Teato e Mike Leral. Ananahi, e te roaraʻa nō teie hopeʻa hepetoma nā He Manumanu Tahi, paina mai tā tātou veʻa pō monirē tātou e fārerei faʻahou ai, tāmāʻa maitaʻi, te aroha ia rahi pārahi. Viens là. Viens là. Viens là.